Tuzing i thawngṭha Pathian bia chim ka duhmi ka nun ah a ka suk ngaingai. Kan hnulei ah saya Thawng nih thawngṭha a chim pah thluahmah ah khin ka nun ah Pathian nih sermon a ka rak pek ṭhan ve. I midang zong thawngṭha chim pek ding si ko na tein ka nun ah hi sermon te hi a ra tuk i cu a ra tukmi te cu ka phuan lo a si sia cun keimah zong ka sung, mipi zong an sung ti kha ka nunnak um ca tuzing hi keimah nih Pathian bia chim ding in caan ka van laknak a si ti zong a van langhter van duhmi a si. Pathian bia chim ding i tuzing kai thimmi Baibal Cathiang hmun hnih in ka rel lai. A pakhatnak rel ka duhmi Psalm number 51 an hi 17nak. Psalm number 51 an hi 17nak keimah kaa tlaihmi Baibal te ka rel lai. Pathian i raithawinak hna cu a kekkuaimi thlarau le a kekkuaimi thinlung le sual aa ngaihchihmi thinlung hi a si. Aw Pathian, cu hna cu nangmah nih zeirel loin na um hna lo. Cun a pahnihnak rel ka duhmi Samuel cauk pakhatnak, Samuel cauk pakhatnak A ngan pakhat an hi pahranak, 13nak le cun 15nak te kha kan rel lai. Ka duhmi tete lawng kan rel lai. A khami nunnak he cun Hannah cu a ṭap i Bawipa sinah thla a cam. 13nak, Hannah cu a thinlung in thla a cam i a hmur cu a cawl ko nain a aw theih a si lo. 15nak ka rel lai. Binak te ka rel lai. Keimah cu ka nunnak kha Bawipa sinah ka bung. Keimah nih ka nunnak cu Bawipa sinah ka bung. Pathian kan relmi kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzing i Pathian bia chim ka duhmi cu nun bunghnak in thlacamnak theipar asilole thinlung bunghnak i thlacamnak theipar i chim ka duhmi a si. Atu Salm number 51 kan rel tikah David nih a nunnak dihlak bung in a sual ai phuannak le Pathian sinah khamh a hmuh ṭhannak hnga ding ca i thla a camnak, a nun a bunghnak, a sual ai phuannak, a sining vialte Pathian sin i a thletnak le a bunghnak i thla a camnak Baibal cacang te a si. A chimmi cu a chimmi cu maw Bawipa ti Pathian nih a raithawinak cu a kuaimi thlarau, broken spirit ti, a kuaimi thlarau, a kuaimi thinlung, sual ngaihchihnak thinlung cu Bawipa nangmah raithawinak a si i cu bantuk thil cu nangmah nih zeirel loin na um lai lo ee tiah a ti. David nih sual ngaihthiamnak a hmuhnak kha zeidang ruangah si loin sualnak a tuahmi kha profet hmang a van theih ṭhan tikah a nunnak vialte Pathian hmaiah a bungh dih i a sualnak vialte Pathian hmaiah a thlet dih i a sining vialte Pathian hmaiah a phah dih i cuti i a sining vialte a bunghnak ruangah khin Pathian nih a sualnak a ngaihthiam. Na thi lai a timi pa kha a nungmi ah Bawipa nih a thlunpiak. Misual a timi pa kha Bawipa nih thiam a coter ṭhannak a ruang cu thinlung kuai in thinlung bung in a sinak dihlak a bungh ruangah David nih sual ngaihthiamnak a rak hmuhnak a si ti hi chim ka duhmi a si. Atu lio kan boruak, atu lio kan sining hi Zei lio caan dah a si tiah cun thlacam ding lio caan te a si. Thla kan cam ding lio caan te. Crusade tuah khawh zong a si lo. Cun a dangdang zong zeihmanh tuah khawh a si lo. Harnak nih a kan nanh. Kan nu le kan pa le bang cu biakinn zong panh khawh a si lo i cun midang bantukin ram caah nun zong a pek khawh a si lo i a cheu tampi hna cu Midang bantuk chawva zong kan pe kho hna lo. Hi lio caan ah zeidah kan tuah lio ding caan cem a si cun thla kan cam ding lio caan a si. Cu thla kan camnak ahcun nunbuk i thla kan cam ding caan a si. Kan Bawipa mithiang thangṭhat si ko seh. Thla a cammi kan tampi na tein kan cam hlawhtling lo. Kan Laimi thla kan cam tuk. Bawipa sinah thla kan cam nain kan thinlung kan bung lo i kan nun kan bung lo caah kan thlacam hlawh a tling lo. Thlacam hlawh a tling, Pathian nih a thlacamnak a leh ko kan timi hna minung khi zei bantuk minung dah an si ti ahcun an nun bung in thla a cammi hna pawl an si. Hngawng cung i thla a cam si loin thinlung i thla a cammi hna pawl an thlacamnak kha Bawipa nih a leh tawn. TV Joshua te hna pawl thla an cam ka zoh i an mit zong an chim huaha lo. Thla zong a sau an cam lo. Asinain an thlacammi ah Bawipa nih hlawh a tlinter thluahmah i khuachia an chuak i mizaw an dam i a kal kho lomi hna an tho i an kal. Zei ruang ah dah cuti cun an thlacamnak hlawh a tlin ti si ahcun annih cu thinlung bung in thla an camnak a sau tuk cang caah a si. Nina zumtu vialte hna nih hi kan hngawng cung lawng i thlacam si loin thinlung nunnak bung i thla kan cam a si si ahcun Bawipa nih kan thlacamnak hlawh a tlinter ve ko lai. Kan harsatnak vialte kha a dang kan zawt kan fahnak vialte kha Pathian sinah zumhnak in kan phakpi i thinlung dihlak in kan phakpi a si si ahcun a phichuak damnak, a phichuak ai dawh. Asinain harnak, vansannak kan tonmi vialte hna hi thinlung bungnak he Pathian sinah kan phakpi lo ahcun a phichuak zong ai dawh lo i a phichuak zong a ṭha lo. Cucaah cun zumtu vialte hna nih kan thlacamnak a hlawh a tlinnak hnga ding caah kan thinlung bung hna u sih law kan nunnak bung hna u sih law Pathian hmaiah kun in thla cam hna u sih ti hi tuzing ah a thar in sawm kan duh ṭhanmi hna a si. Pathian bia kan hmuh tikah kan zoh tikah kan hmuhmi cu Luka thawngṭha hleiriatnak na rel a si cun pahranak in hleilinak tiang na hmuh lai. Jesuh nih melody-ah a chimmi camnak Farasi pa le ngunkhuai khawltu pa kha biakinn ah an kalṭi i thla an cam ee a ti. Ngunkhuai khawltu pa Farasi pa biakinn ah an kalṭi thla an cam. Farasi pa cu amah kong kha thla a cam me a ti. Farasi pa cu a thluak in a hngawngrin cunglei thla a cam i a thlacamnak aw cu hitin a si: Keimah cu misual ka si lo. Keimah cu demmi ah ka si lo. Ṭhatlonak a tuahmi ka si lo. Keimah cu a hlawhhlangmi cun a nu cung ah a bawkmi pa ka si lo i hi bantuk i ngunkhuai khawltu pa bantuk zong ka si lo ee tiah ti i a hngawng cung in mah le mah phorhlawtnak a thluak i a ummi vialte kha a chim. Asinain thinlung i thla a cammi ngunkhuai khawlpa cu te van lei hmanh zoh ngam loin a bok i a ṭaang aa cum i a nunnak kha Bawipa sinah a buk a ti. Cu hna pahnih cu biakinn ah inn an chuak i biakinn an ṭinṭi tikah khan inn an phak tikah Pathian hmai i thiam a comi pa cu ngunkhuai khawltu pa kha a si a ti. Nina zumtu vialte hna nih kan thlacamnak hlawh a tlin i Pathian hmai ah thiamcoter kan sinak hnga ding caah hin thinlung buk in thlacamnak kan hau ve. Pathian hmai ah thiamcotermi sual ngaihthiammi zumtu kan sinak hnga ding caah Farasi bantukin thla cam loin ngunkhuai khawltu pa bantukin kan thinlung buk in thla kan cam a si si ahcun Pathian nih kan sualnak a kan ngaihthiam lawng si loin thiamcotermi miding ah Bawipa nih a kan cohlan ṭhan lai ti hi tuzing ah a thar in thazaang lak hna usih ti chim ka duh. Thla kan cam tikah hin bizaang dawh kan uar tuk. Pastor a cheukhat pawl, evangelist a cheukhat pawl mithi hna thla kan cam tikah mi ti kong he tiah kan chim, kan phuan. Bizaang dawh dawh kan cawi. Minung ngeih ahcun a nuam tuk ko. Asinain tein thinlung a bung ṭung lo a si ahcun san a tlai lo. Thinlung chung a si lo ahcun pakpalawng a si. Mithi ruak cungah a phan men. A ngaisawmi hna nunnak a phan men. Kan thlacamnak hi Pathian thinlung a tawngmi, kan thlacamnak hi Pathian sinah a phan. si, thlacam aw hi Bawipa nih theih a duhmi a si i cu bantuk thlacamnak cu Bawipa nih leh a duhmi zong a si fawn. Hallelujah! Tawan in thla hi cam ding a si lo. Kei ka chim tawnmi cu ni 40 hna rawl kan ulh i kan thinlung kan bung lomi kha a paam tuk. Ni sarih hna rawl kan ulh i kan thinlung kan bung lomi kha a paam tuk. Nun bung i thla kan cam a si si ahcun a tawi a biapi lo, a sau a biapi lo, kan nun kan bung ko a si ahcun kan bungh hnawhchan a phi cu Bawipa nih a kan pek lengmang ko. Nihin ah thazaang pek an duh hna. Kan ram caah thinlung tampi kan bungh ding a si. Kan innchungkhar ah thinlung tampi kan bungh ding a si. Kan nunnak, kan dam, kan luatnak hnga ding caah hin thinlung tampi kan bungh ding a si ti hi tuzing ah thazaang la ṭhan lo si ti chim ka duh. Ngunkhuai khawltu pa cu a thinlung dihlak a bung i Bawipa Pathian ka zaangfah ko, keimah cu misual ka si a ti. Minung ngei ahcun keimah cu misual ka si timi cu a ṭha lo ngaingai. Zei bantuk sualnak dah a tuah hnga? Zei bantuk ṭhatlonak dah a tuah hnga? Zei bantuk thil dah a fiang hnga? Tiah biahal lo a um kho. Asinain a thinlung a bung caah biakinn in inn lei ah a ṭin ahcun a ti. Pathian hmai ah thiamcoternak he inn ah a phan. Asinain Farasi pa biazang dawhdawh a cawi i cheuhra cheuat ka pek i keimah cu rawl ka ulh i tiah biazang dawh a cawimi pa cu thiamcoter lo bupi inn ah a phan ve. Zeidah biapi kan thinlung a pimi si? Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thla kan cam zongah kan thinlung a pi, kan thangṭhat zong kan thinlung a pi. Zeitluk in dah Pathian hmaiah nai buk, nai khet, na sining na langhter timi kha a biapi tukmi a si. David cu a sualnak a theih tikah, a palhnak ai fian tikah a nunnak vialte a pum dih i a kuaimi thlarau, a kuaimi thinlung, a kuaimi sual aa ngaihchihmi thinlung kha Bawipa Pathian na duhmi raithawinak cu a si. Hi hna hin nangmah nih zei rel lo an um lai lo ee tiah ti i Pathian sin thinlung bung dihlak in thla a rak cam. Ka duh tukmi cu C. Crosshill timi pa nih a chimmi thla na cam tikah na thlacamnak nih na thinlung na bungh a si ahcun minung pakhat a va thleng lo zongah nangmah an thlengtu a si ti. Thinlung kan bungh tikah hin kan thlacamnak nih pakhat nu maw pakhat pa maw a va thlen lo zongah thinlung a bungmi pa thinlung cu ai thleng bak. Thinlung a bungmi pa nunnak cu ai dang bak. Ninah thla kan cam tuk nain kan nun hi ai dang lo. Kan sining dihlak in thla kan cam rua kan ti na tein kan tuah kel kan tuah peng kan sining kan si peng nak hi kan thinlung kan bungh taktak lo caah a si. Kan nun kan bungh taktak lo caah a si caah zumtu hawi vialte hna thinlung bung in nunnak bung in Pathian sinah hin thla cam hna usih law hngawng cung Farasi pa camnak bang si loin ngunkhuai khawltu ba bang in kan thinlung bung in thla cam hna usih ti kha Jesuh min in sawm kan duhmi hna a si. A pahnihnak ah chim ka duhmi Hannah camnak atu kan relmi te ah khan Hannah hi a nun ka zoh tikah hin ka duh tuk hringhran. Hannah cu a innchungkhar ah fa a ngeih lo ruangah harnak tampi a tuar i a leng a chuah ah mi nehsawhnak in a khat. A chung a um ah chung sibangnak in a khat. Fa a ngeimi nu he ummi a ngei lomi nu a si caah a lungre thei tuk i ai nuam bal lo. Cu ai nuamh lo caah cun a vansannak le a lungretheihnak le a ningzahnak nih khoika ah dah a phakter ti cun Shiloh ah khin a phakter ee a ti. Shiloh i a sullam cu daihnak ti a si. A lungretheihnak vialte, a vansannak vialte, a ningzahnak vialte kha daihnak tlang a simi Shiloh ah a va phakpi. Shiloh cu Pathian ai phuannak hmun a si. Pathian sin a va phakpi tikah, Pathian sin a nunnak a va pek tikah, cu daihnak hmun a va phak tikah khan a nunnak vialte in Pathian sinah a va ṭap. Ka duh ngaimi cu zeidah a chim ti si ahcun Hannah cu ti Mirang ah chimmi cu Hannah wept much a ti. Hannah cu tampi. Thukpi in a ṭap. Shiloh cu raithawinak hmun a si. Nunhmuhnak hmun. Shiloh cu sual thianhnak hmun a si. Shiloh cu Pathian he i remnak hmun a si. Cu Shiloh tlang ah cun a va kai i daihnak tlang, Pathian a umnak tlang ah cun a va kai i a nunnak vialte rai a va thawi dih i a nunnak vialte a va bungh dih cikcek i heh tiin a ṭap i Pathian sinah thla a cam ee a ti. Hannah zong hmanh a nunnak vialte a bungh dih caah a mitthli he thla a cam. A mitthli he thla a cam. Pathian sinah tam taktak in a ṭap a ti. Thla kan cam tikah kan ṭah le ṭah lo nun cu ai dang bak ko cu. Thla kan van cam i kan nunnak kan van bungh tikah kan mitthli a van chuak ciammam i kan mitthli chungah khan te ngaihchiatnak vialte a chuah chih. A caan ahcun zawtnak zong a chuah chih. A caan ahcun lungretheihnak vialte a chuah chih. Hannah nih an nun a bunghnak a langhternak cu an mitthli ah khan a rak si ve. Tam taktak in a ṭap i ti a me pahra ah cun Pathian sinah thla a cam ee a ti. Ka chim bantukin Shiloh cu raithawinak tlang a si. A nun rai a thawi. Nina Pathian nih hmuh a duhmi cu nun raithawinak, thinlung bung in nunnak pek in mitthli he thlacamnak hi Pathian nih hmuh a duhmi, Pathian nih a cohlan duhmi thlacamnak a si ti kha langhter ka duh. Cun Pathian he i remnak a si. Shiloh tlang cu Pathian he remnak sernak hmun a si. Nihin zumtu kan nun tampi Pathian he aa ralkahmi a tampi. Pathian duhning he kan ralkah tuk. Pathian nih tuah hna seh ti kan duhmi kha tuah loin kanmah kan duhmi paohpaoh kan tuah tawn. Tuzing caan ah zumtu vialte hna Shiloh tlang ah kai ṭhan hna usih law kan nun bung ṭhan hna usih law Pathian he remnak ser ṭhan hna usih law kan sualnak thianhnak hnga ding caah hin kan nunnak hi Pathian hmai bung ṭhan hna usih ti hi Jesuh min in sawm kan duhmi hna a si. Hannah cu a va kai i a nunnak vialte a va bung dih, a sining vialte a va thlet dih, a mitthli a va thlak dih, a nunnak vialte Pathian sinah a chiah dih. Kai na chimmi cu na si cu hlei thumnak a chimmi cu keimah cu ka thinlung in thla ka cam ee a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumtu tampi hna thla kan cam pah in kan i hngilh tawn kha. Kan thinlung thla kan cam lo caah si. Keimah zong hi ni thum hrawng, ni sarih hrawng rawl kan ulh caan ahcun thla ka cam mi ka cam i ka philh kai hngilh caan tampi. Kan thinlung i thla kan cam lo caan tampi kan kaa lawng kan chim i a cheukhat pawl cu kan chimmi le kan thinlung ai khah lo caan tampi. Zeihme ka chim, zeihme ka phuan tiah kan ti caan a tampi. Hannah cu a thinlung in thla a cam, a thinlung in Pathian he pehtlaihnak a nei i a nunnak dihlak a bung i a hmurte cu a cawl ko nain ti a aw theih a si lo ee. A nunnak a bung ning duh a nung tuk. A thinlung in thla a cam. Ninah kan ram damnak ding caah, kan innchungkhar damnak ding caah, kan Khrihfabu a ṭhanchonak hnga ding caah hin kan thinlung hin thla cam hna usih law, kan thinlung in phung ve hna usih law, Bawipa nih kan camnak khawh a tlinter ko lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zahan ah Sayama Khin Khin nih thlacamnak a ka rak cah. Ka kan Khrihfabu ah hin Sunday school rak kai tawnmi Esther Esther ka ti ko lai cu a tawinak in a thiang lomi nih a tuah tikah zung ah an va kaipi zung ah khan a thiang lomi thil a va si caah khuakulawh va ṭha kan kirpi ṭha. Sayama Cici nih thla rak campiak i a luak ai luak cun a tanglei in thiang lomi a chuak. A kut vialte phing dih rih. Zan khuadei it lo a tuah hna. Zingah ka chawnh i siacung thla kan campiak a ti tikah ka camnak khaan i ka um lio te a si i mah cun ka thinlung dihlak bungh in thla ka campiak. Bible ca a lu cungah rak chiah. Cun chiti rak i lak law chiti rak thuh law thla ka cam lai tiah ti i zing ah thla ka van campiak i ka thinlung dihlak ka bungh i thla ka cam caah keimah thlacamnak lawng si lo Pathian nih an zumhnak zong thluachuahnak a pek i cu a tho a kal kho lomi kha a tho i lan a siauh kho ve ti si. Bia zong kan i ruah. Hallelujah vui sarih zong a vui thla ka cam ah ka auter. Pathian nih luatnak a pek. Tuzing ah Pathian bia in thazaang pek ka duhmi hna cu kan thinlung kan bungh i kan thinlung i thla kan cam a si si ahcun Pathian nih a kan leh i kan thlacamnak hlawh a tlinter ti chim duhmi si. Ningah Hannah cu a ngaihchiatnak vialte kha Pathian sinah a van pek tikah a thinlung in thla a cam i a aw theih awk a um lo natein thinlung i thla a cammi nu cu Bawipa nih a thlacamnak a theihpiak. Minung nih kan aw an theih nain Pathian nih cun kan duhnak vialte kha kan theihpiak cu. Kan chungnun vialte an kan theihpiak dih. Cu Hannah thla a camnak cu Pathian sin i a phanmi thlacamnak a si. Kan thluak le kan kaa lawng kan chimmi cu Pathian sin i a phanmi thlacamnak a si lo. Pathian sin i a phanmi thlacamnak cu thinlung bung i nun i thlacamnak kha Pathian sin a phanmi thlacamnak a si ti hi langhter ka duhmi a si. Cun Hannah cu hleinga a chimmi cu Hannah nih cun keimah cu ka thinlung kha Bawipa sinah ka bungh i thla ka cam ee a ti. A thinlung a bungh, a nunnak a bungh i thla a cammi nu a si caah Pathian nih a thlacamnak kha a theihpiak i a ningzahnak vialte a khuhpiak. Judah mi hna chan ah nau nei lo cu Miningzak an si. Chiatser miphun an si. Leng a cuan ningzahnak a khat tawnmi nu kha a ningzahnak vialte Bawipa nih a khuhpiak dih i khuaruahhar fapa ṭha Samuel Bawipa nih a coter. Nihin ah kan ram a dam ṭhannak hnga ding caah, kan Khrihfabu a dam ṭhannak hnga ding caah, kan innchungkhar a dam ṭhannak hnga ding caah, khuaruahhar thluachuah kan co ṭhannak hnga ding caah, kan ningzahnak khuhpiak kan si ṭhannak hnga ding caah hin kan thinlung bung hna usih. Hallelujah. Kan thinlung bung hna usih. Kan thinlung in thla cam hna usih. Mitthli tla in thla cam hna usih. Ti si. Adoniram Judson nih a chimmi ka duh ngaimi cu thla na cam lo ahcun ti thla na cam rih lo ahcun thlacamnak nakin a ngan deuhmi thil zeihmanh na tuah khawh lo i ti. Asinain thla na cam a si si ahcun thlacamnak in a ngan deuhmi thil na tuah khawh ee ti. Thla kan camnak nih zeidah a chuahter? Khuaruahhar thil a chuahter. Thla kan zeidah a chuahter? Khuaruahhar laksawng thluachuahnak conak a chuahter ca hin kan thinlung kan nunnak in Pathian sinah thla cam hna usih ti kha Jesuh min in sawm kan duhmi hna a si. A palinak ah chim ka duhmi cu Hezekiah siangpahrang pa thlacamnak chim ka duh ṭhan. I tuzing ah thawngṭha ngaimi mizaw tampi nan um lai. Atu lio i direct nan ngei lo zongah hi thawngṭha chim dih in a ngaimi zong nan rak um te lai. Cucaah cun COVID in na zawt ah, cancer na zawt ah, tlangrai na zawt ah, zei bantuk zawtnak na zawt paoh ah tuzing i Pathian bia te ṭha tein rak ngai ve law na luat hrimhrim lai. Zumhnak ka phuan, na luat hrimhrim lai. Hezekiah siangpahrang pa cu a zaw. Siangpahrang kuat hnihnak a ngan pakulnak i na rel ahcun hmuh lai. Hezekiah siangpahrang pa, Judah siangpahrang pa cu a zaw i a ti. Thi dengmang a zaw. Cu lio ah cun Pathian nih Prophet Isaiah kha va kal law ti. Va kal law Hezekiah siangpahrang pa kha hitin va chim a ti. Prophet Isaiah cu a va kal i Hezekiah siangpahrang pa ihkhun cung i a thi dengmi pa cu a va thawh. Ke Hezekiah siangpahrang pa nangmah cu na dam ti lai lo ti. Nangmah cu na zawtnak in na dam ti lai lo. Cucaah na inn i ṭha tein chiah. Siangpahrang a si caah rovi bia chim hlah. A nupi le an dirhmun ding, siangpahrang a changtu dingmi chimnak ding, Levi mi pawl vialte hna rian chim hna dingmi, a inn le a lo uknak vialte kha ṭha tein chia law, order pe ding ṭha tein chia dih, na thi lai tiah Prophet Isaiah nih cun a chim. Na inn ṭha tein chia, na dam ti lai lo, na thi lai, a ti. Cu a zaw i a thi dengmi Hezekiah siangpahrang pa nih cun cu aw cu a theih tikah zeidah a tuah ti ahcun vampang lei ah ai mer i Pathian sinah thla a cam ti. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Lot a nupi he cun a doh ngaingai. Lot a nupi cu van in kan meh van sur tikah maw ka thilri vialte ki le ka lo vialte a ti i hnulei ah ai mer. Asinain Hezekiah siangpahrang pa cu na thi lai tiah thawng a theih tikah vampang lei ah ai mer i Pathian sinah thla a cam. Nina a zawmi vialte hna sizung ah na um ah khoika hmun na um ah Pathian lei ah rak i mer ṭhan law vawlei lei thil bak ah van cuan hlah law Pathian sinah thla rak cam ṭhan law na nun rak bung ṭhan law cuticun na nunnak caan rak hmang ve. Hezekiah siangpahrang cu vampang lei ah ai mer. Pathian sinah thla a cam a chimmi cu maw Bawipa na hmaika ah zumh awk tlak i ka nunnak le Na hmai ah thinlung dihlak bung in kan biaknak le na mithmai ah thil ṭha ka tuahnak vialte kha ka philh piak hlah mu a ti i Hezekiah siangpahrang pa nguingui thlak in a ṭap thluahmah ti. Mirang ahcun a chimmi cu kha ngaingai tein a ṭap ti. Milai pasalpi he tiah ihkhun cungah a zawtnak ihkhun cungah vampang lei ah aa hoi ṭiamam i Pathian sinah thla a cam pah bu in a ṭap thluahmah e a ti. Kan thinlung le kan mitthli ah pehtlai mi a si. Kan lung a fah tuk a si si ahcun kan mitthli a chuak bak ko. Kan a lawm tuk a si si ahcun kan mitthli a chuak bak ko. Thlacam nih ai biatak bak mi khi va zoh hna law mitthli chuak lo an theng lai lo. Ai lawm tuk mi zong hi va zoh hna law mitthli chuak lo an theng lo. Thinlung le mitthli hi ai pehtlai peng. Hezekiah siangpahrang pa, Judah siangpahrang pa, vampang lei aa hoi i Pathian sinah thla a cam i Maw Bawipa, hi vialte ka tuahmi vialte hi ka philh piak hlah law, a ti i nguingui thlak in thla Pathian sinah a cam ee ti. Ninia zawtfakmi vialte hna, sibawi lawng i ruahchan hlah, si lawng i ruahchan hlah, pastor pawl thlacamnak lawng i ruahchan hlah. Hezekiah siangpahrang pa hi Isaiah prophet nih thla cam piak bak lo hi. Pathian prophet bak a si ko. Asinain tein a va kal i na thi lai tiah thawng chia va phawh. Na inn ṭha tein chia, ropui bia tuah, chim ta a ti. Pathian rianṭuantu prophet ṭha a si ko natein Hezekiah ca thawng ṭha pakhat an phuang lo. Asinain Hezekiah siangpahrang pa nih a theihmi bia cu khoika lei ah dah a kalpi? Pathian sinah a kalpi i a nunnak vialte a bawm dih i Pathian sinah thla a cam i cu a thlacamnak i a theipar cu Pathian sinah a phan. Prophet Hezekiah, prophet Isaiah cu a chuak i ti inn leng lei a va chuah hlan ah khin inn lai hrawng a phak ah khin Pathian nih Hezekiah siangpahrang thlacamnak aw kha a theih i a mitthli kha a hmuhpiak caah va kal law Hezekiah siangpahrang pa kha hiti hin va chim a ti. A chuak thluahmahmi cu a kir ṭhan. Zeiruang ah dah prophet Isaiah a kir ṭhan ti si ahcun Hezekiah siangpahrang pa nunbung thlacamnak nih a kirtermi a si. A thinlung dihlak a pung caah a mitthli a thlak caah kir ṭhan tiah ti. Hika hmun ah thazaang pek ka duhmi cu nun a bung i mitthli he thla a cam i thinlung i thla a cammi hna hi Pathian nih a lanhtak bal hna lo. Hallelujah! Pathian nih a kir hnawh ṭhan hna. Pathian nih a fuh ṭhan hna. Na thi lai a ti cangmi pa kha na thi lai lo, na thlacamnak ka thei, na mitthli kan hmuhpiak, kan damter lai a ti. Duhnung tuk hringhran. A thaw i Pathian a chimmi te ka van rel lai i va, va kir ṭhan. Hezekiah siangpahrang pa cu va chim ti. Ka mi na hruaitu cu hiti hin va chim tiah a ti. Na thlacamnak kha ka theih i na mitthli kha ka hmuh. Kan damter ṭhan lai, ni thum hnu ah Bawipa biakinn ah na kai lai. Nangmah cu na nunnak kha kum 15 kan chap chih tiah a ti. Duh a nung tuk hringhran kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka hin thinlung kekuai i thla a cammi pa, a nunnak tiang a bungmi pa kha na thi lai tiah ti cangmi pa kha mitthli he Pathian sinah a van kir ṭhan i a nunnak in thla a cam tikah Bawipa nih a chimmi bia vialte kha a let dih. Pakhatnak a chimmi kha na dam lai lo, na thi lai, nim ṭha tein chiah. A chimmi cu in si ti cun a nunning le a sin ka Bawipa na hmuh, na thlacamnak ka theih, na mitthli kan hmuh piak. Na dam lai. Na hi nu ni thum ah biakinn ah nan kai ṭhan lai. Na kum kha kum 15 kan chap chih ee tiah ti. Dih ma. Kha Tuzing ah thazaang pek duhmi cu kai a rami vialte si hna usih. Kai a rami zong kan zawt caan a phan ve te lai i kan zawt sual caan ah Pathian nih kan damter ko lai nain vawlei cung cu a dam peng ding kan si lo. Kan zawt sual caan zong ah hin Pathian lei ah hoi ṭhan hna usih. Khoika a zawmi vialte hna Pathian lei ah hoi ṭhan hna. Na thinlung bak in thla rak cam hmanh, na nunnak rak pum hmanh Pathian nih an kaltak bal lai lo. Pathian nih a thar in damnak an pek ṭhan lai. Hezekiah siangpahrang pa cu a dam ṭhan i a ti. Biakinn ah a kal i Pathian sinah rai a thawi ṭhan i Pathian nih a nunnak kha kum 15 a chap ṭhan ti kha kan hmuhmi a si. Hika hmun ah tulio i kan ton thluahmahmi ruangah a sualmi pawl hi an thi i ṭhatlonak a tuahmi pawl hi an zawt ti phun kan ruah. Pathian dantatnak phun khin kan ruah. A dammi hi sualnak a ngei lo phun kan hmu hna cu aw. A si lo. Hezekiah siangpahrang pa hi thil ṭha lawng te a tuah bakmi pa a si. Dingte khua a sami pa a si. Asinain a zaw ve ko hi. Na zawn ruangah khan misual ka si ti zong rak i ruat lem duh hlah. Thihnak kan ton ruangah khan misual kan si can khan rak i ruat lem duh hlah. A dam ngaimi pa, a ṭha ngaimi pa, ṭhatnak a tuah ngaimi pa zong a caan a phak ahcun a zaw ve ko hi. Cucaah thazaang pek a duhmi cu kan zawt kan fah caan ah hin kan sual ruangah kan palh ruangah thihnak kan ton caan kan ṭhat lo ruangah ti lo te si lo tein ṭhatnak a tuahmi zong an zaw ve ko. Hi ka zawtnak hmang hin Pathian sunparnak lang ve seh timi zumhnak kan tu nei hna usih. Hallelujah! Kan zawtnak hmang in Pathian sunparnak lang seh. Harnak kan ton ang Pathian sunparnak lang seh. Hezekiah siangpahrang pa a zawtnak i a damnak hmang in Pathian sunparnak a lang. Pathian sinah thinlung a bungh dih caah Pathian nih a kaltak lo i a kiang hnawh ṭhan i damnak a pek ṭhan. Tuzing ah kan dihlak tein kan thinlung bungh ṭhan hna usih law Pathian sinah thla cam ṭhan hna usih ti hi chim ka duhmi si. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu Elijah thlacamnak hi chim ka duh ṭhan. Elijah thinlung a bungh khawh ning khuaruahhar a si. Zemangan panga an ne hlei sui hlei dang na rel si ahcun Elijah cu kanmah bantuk te a si ko na tein ti ruah sur lonak hnga ding caah thinlung dihlak in thla a cam i kum thum le cheu ruah sur lo ti kanmah bantuk te a si. A thinlung dihlak in thla a cam caah kum thum le cheu ruah sur lo. Ruah sur lo caah Israel ram ah mangṭam a tlung. Thlai a kheu lo, harnak tampi an tuar. Cu tluk in harnak an tuar lio caan ah cun Elijah Pathian sinah thla a cam ṭhan i Mun nei zong um bal ti lomi kha a nunnak dihlak in Pathian sinah thla a cam ṭhan i ti. Vawlei ah a bawmh i a khup le a khup karlak ah khan a lu a bunh i Pathian sinah thla a cam i Bawipa nih vanruah a pek ṭhan hna ti. Nina kan ram ah luatnak, kan ram ah damnak, hi boruak chia vialte chung Covid chung in siseh, chungkhar chiatsernak chungin a ro a car cangmi chungin Thiang Thlarau vanruah kan hmu ṭhan nakhnga ding ca hin kan thinlung bung hna cu thla cam ṭhan hna usih. Kan ram Bawipa nih a damter ṭhan lai. Kan thlacamnak hi khi cu a tlawm deuh rih ko rua ti zumhnak ka ngei. Cun atu i Khrihfabu nih thawng kan thanhmi ni khat ni zan ni thum ni zan nengani thla kan cam zong ah hin ṭaang a yen thla cam hna usih, lungkung thla cam hna usih. Kan nunnak bung hna usih. Kan thinlung in thla cam hna usih law cu nunbungnak i thlacamnak cu Bawipa nih a theipar kan hmuhter ṭhan lai. Tuzing i Pathian bia kan chimmi kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuah kan pek ko seh.